Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji Ismail bái, hás gorí beci beci cúkuriya bái. Tuñí guccá ói zan noó, etodin tuáñr Kuran Córif gín añára di no fari. Ó bái, híyanolla bóli guccá noó na, aziya soiya. Eçé fuain, bicí fuain asé, iíno fuain, iíno fuain, úçe bútore fuain bicí asé ó bái. Eçé bútore fuain bicí asé, one soón. Eçé bútore bicí fuain asé, kintu basi siriyóre ehón zaráttu bicí Kuran Córif bicí zorurot, zará gín Kuran Córif fári giyói híinoré onor Kuran Córif híin di diya. Toi deri ói giyói híyanolla one guccá noó bái, etodin di no fari de híyanolla onor thaim maf sair, aziya onor Kuran Córif gín di di híyan onoré bidi bidi diya, buijjó né bái? Toi sone zaráttu fuaindottú Kuran Córif naiya, fuain híin liyani óriya, óite aní cúndor bogar iniya, e híinoré diyum de ehón Kuran Córif bái, buijjó né? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí ó báiyain, Insaniyot TV channel hoóde yíbar modde ki nái de asé, alhamdulillah, becá beci cúkuriyar hotá. Mani añárar hodún mozolum maa bóinain etimó asé, eçé síñora asé, ítarattú thiañ foicá nái de yíanolla bóli Kuran Córifolla súala sailé goijjó motor Insaniyot TV channelot tulí diyé. Ar hókkani báiyain, insaniyot asé de báiyain, hoitó saádde ki añára fori nofarir. Ar foribálla hodún masum bacca ókkol arzu gorér, añára de asé tarár arzu furai bóli hoiyéne aziya Kuran Córif diyé Allah doiya usila Insaniyot TV channel. Hás gorí hár ekkán cis Insaniyot TV channelor modde onora faiba, onora de asé Insaniyot TV channelor fúañti tákiba, ar Insaniyot TV channelolla de asé onora dua goríba, bái híbaré yá ki dilor modde hédayet ókkol diyé, ar rahámot ókkol diyé, sálmoiyó zindikit héndilla mozolum maa bóinainor sokór fainiré fusí fare fén. Ó báiyain só, ki cúndor gorí Kuran Córif ókkol dedde, hás gorí eçé etimó asé né, tarfor de asé síñora asé yá. Allah, mani Kuran Córif zurai no fare de. Alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ji Ismail bái, e fuain Kuran Córif milo sai? Iín di diyé Kuran Córif, buijjó né bái? Iín di diya. Iín di diyé Kuran Córif. Kuran Córif iín di diyé, buijjó né bái? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Só báiyain, hodún háfese fuainnor átor modde Kuran Córif aziya, iín bekkín ezzo goré deriya, entú fañsó fua bonok, añárállai, añárar zatollai, entú zuicce fañsó fua zuicce háfese Kuran boinné de dekíle, añárar zator nam óibo de noni. Tóile onottún tákiba zudi se e mozolum guragara fuain inor fúañti one de asé no tákodde dekíle, hácoror din Allaye onore no dóribo né? Tóile yar fore só, onora añárar uggúa maa biyaram óiye de, daba gorí no faredde, aziya Insaniyot TV channelor torfottún aziya de asé maaré daba goríbar hóssa zai foóñsai diyé. Ar motto só, añárar maa bóinainne faní hái no farer, fanílla hó há gorér, hás gorí de asé Insaniyot TV channelor modde faní hái no faredde yían zaniyaré de asé hókkani báiyainor hañsé bídiyo tuillé mottor aziya Insaniyot TV channelor wasila loi aziya de asé fanír faif ókkol fúañti fúañti maincé faiyéne kúci de asé, hondilla dua ókkol gorór soóne óibo. Macállah, jazakallah, cúkuriya, hás gorí onorayó mozolumor dua loiyó no báiyain. Tóile só, murubbi ókkol keén cúndor gorí gorí Insaniyot TV channelor fustar ókkol dóri táikke de kiyólla. Hás gorí de asé Insaniyot TV channeloré tará muhábbot gorédde, aziya tará asé mosjid madarasa, noiya madarasa híyan de asé, ziyánor niki boiccá hona, ei yían de asé noiya mosjid. Insaniyot TV channelor wasila loi de asé, aziya manúic ókkol nomás fori no faredde, hítara de asé nomás foribálla cúbida gorí diyé de, híyanolla bóli onora sóiya, tohóne mosjid banédde. Insaniyot TV channelor modde Rohingya mozolum baf báiyaine sual goijjé de, añárattú mosjidor modde nomás foribálla taklif ói giyói, tóile hon ekkán bebosta gorí di faro né soóna. Tóile ói niki, thík asé tóile, incáallah onora sinta no goijjó, mosjid fotafot onorar de asé, Allaye de asé banai di félaibo. Deikkó niya, banai di félai de bái. Tóile ó báiyain, Insaniyot TV channel hoóde híba, hás gorí mozolumor, añárar gorib ganda maa bóinainor sokór faní fusóiya ar no tákibo. Onora añára bekkúne e channel ibár mazé fúañti zori tákiyum. Só ar ekkán híyattún aró kimoti hotá yá, añárar bóinain hóros zai no farer kessú samanallai, guragara deccí fatilallai. Tóile de asé híyanot de asé Insaniyot TV channelot uiththé. Ói niki ó bóin, tui añár bóin, sinta no goríc, añár hókkani báiyainor hañsé bídiyo gán foóñsai diyum, toré de asé 10 thiañ, 5 thiañ rahámot goillé, tui de asé samanat, sóre samana ziín luwa forer híin loi hóros zaigói. Deikkó né ó báiyain, Aijja sóiya ki cúndor samana. Cúdu tuáñr maincór zerfáinna niki samana loi zai fare de? Eé? Gorib maincór zerfáinna dilgán hottó boro cóñço. Aijja héndilla dil cóñço bóinore de asé, dilor modé kúci diyé de, aijja de asé mozolum Ruáingga baf báin, ziínot dil dhoóñr, ziínottú niki hók asé, ziínottú insaniyot asé, ítara bekkúne mili samana iín diyé de eriya. Yar fore só, uggúa añárar maa zargói mori hoda, daba ocúd goríbolla thiañ foicá nái, híyanot asé Insaniyot TV cenelor hañsé hóborgán zanaiyé. Tóile thík asé, ó bóin, sinta nogorír né, sinta yó nogoríc, añára así, añára hókkani báiyain, insaniyotor báiyain así, dór thiañ loi daba gorígoi. Cúkuriya, tóile bídiyo taratari cíyar goró na báiyain. Assalamu alaikum.